Au sa tu qo na vale nei Meri. Daru lai raici koya mada, lako mai. Ia, vinaka vakalevu ni bula tale mai turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko vei Pacific Island Food Revolution. Au sa tu qo ena vale ni kona marama vakaitavitaki koya yani na wekaqu na rourou vakalolo ena siga edaidai. Ena vakamacalataki koya. Vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai na Viti FM na siga levu vinaka edai. Na yacaqu ga o Mere Drau, gone marama ni Namara, Tailevu. Rairai na vanua beka au vasu mai kina mai Wainibuka, rawa kina meu vakasaqara na libu na siga levu. Ia. E sa rawa vei kemuni na veiwekani qo, sega tale ni libu ni Namara, Tailevu, sa libu sara ga ni Wainibuka. Na qai talanoataka ni vakamalua vei kemuni na cakacaka ni rourou vakalolo. Ouch, Wainibuka, Namara, Tailevu. Ouch Revolution. Na wekaqu mai ciqomi tiko na ingredients ni rourou, text-taka yani na marama qo ena siga edaidai, o Mere Drau. Rogoca na sa musu oti tu qori na rourou, ready tu qori na kena lolo, sosoko vinaka, tomata musumusutaki tu vakavinaka, na ka e vakavinaka, na ka e daumaka kina na rourou qo ni vakadania. Kila na dania qo ni kania vata na rourou. Iko na kerea sa dua na iri mo iri tu kina. Qai vata na tomata, na varasa, na ka kece sa caka tu qori vata kei na tuna. Au na ka au daumaka kina, au sega ni dau siwa. Au sa volivoli ga vei ira na sitoa ga sara tu vakavoleka. Garlic, ka kece, waiwai, well, I don't know. Ouch Revolution, ouch rourou. Namaka. Matai ni tuvatuva na nomu rourou, vakabutabuta vinaka me malumu, baleta me na curuma yani na lolo kei na veika kece waki vata na rourou qo. Sa sega ni rourou wale ga. Sa rourou vakaicoi, varasa, tomata, na ka, na dive sara i wai. E dua na kena isogo, baleta me rawa ni taqomaka vinaka na katakata, na gauna e malumu kina na rourou, sa tukuna tiko ga qo vei iko. Ia au na qai tukuna vakamalua tale vei iko. Raica na kena rairai vinaka, malumu vinaka ni rourou ni Wainibuka. Sa oti, iko qai biuta, vakarautaka dua na disi me biu kina. Baleta mo qai rawa ni dau tukuni ira mai Ba na kena vakavalagi, you mash your rourou. Mash it. Ni ko sa na mash-taka oti, se vakadada na rourou, sa na vaqo na kena irairai, raica? Sa sega ni drau na lelevu tu me vaka na kena ko a musu na kena matai ni gauna. Na gauna oqo sa lomilomiraki tu me vaka ga e dua na bora ni vi ni vaka mai yani era qai vuka. Waraka me katakata, baleta ke sega na biu ni waiwai, ko na vaqo na kena rorogo. Ka cakama tale keirau. Sovara liu na waiwai, katakata vinaka na nomu kuro, tomata. Rogo vinaka. Na gauna me sa na vei set kina na kena vakasaqa, se saqari, sa qai biu na rourou. O sa oti ga qo sa na kerekere vua na marama ni Wainibuka qo, kerekere, kerea mada na meteresi me dodo, mo sa dodo tu mai. Sa oti ya, raica tu mai na kena cakacaka, ka katakata na ka qo, na tara na isulu, ko mada na vei me men boy rocks. Raica tiko mai, raica tiko mai na kena cakacaka. Na libu ni Wainibuka sa amica ga. Na gauna sa biu kina, mix vinaka kece tu na kena ingredients, na rourou, na malumu qo. Sa qai waraka tale vakalailai me curuma vinaka na kena hotness. Vaka ga ni ko kovui tu me 67 na nomu tutuvi. Turaga na marama, the moment we've been waiting for. Ke warai na tinika na kila na lelevu na siga ka na rourou. Sa na vakatinika na ka qo. Spread it all over again, again, again. Rourou ni Wainibuka kei na tinika. Woo! Nanuma mo vakamasivataka vakalailai ga na nomu lolo, baleta me rawa ni taste na kena qo. Ia, ko tale ga ya sa vakamasima oti tiko. Kua ni vakalevu na masima, de kania na tata, na vukaci iko tale i tuba. Na gauna me sa buebue vinaka sara tu ga kina, se mo repeat-taka. Na gauna me sa buebue vinaka sara tu ga kina, a qai okata yani loma, se sova yani loma ko na kena ka sosoko. Ia. A raica? Sa oti. Sa oti na itavi. Sa da mai tovolea sara mada na Wainibuka ni Wailea e Vatuwaqa qo, ka vata la kina na rourou sara mai Wainibuka, na kena niu mai Lau, vata kei na kena tavioka mai Tailevu, sa mix tu qo na ka kece, au sa sega ni kila. Tovolea mada na kena ikanakana. Totoka vakaoti na kanakana ni rourou. Vakasamataka ga qo, na kaukaua ni kana vinaka ni rourou qo, vakila tu na ratou vusi ni loma ni vale qo, sa tu qo e vaqo qo. Sa ra via kana rourou tale ga. Sureti iko, kevaka o se bera ni siko mai Wailea, gole mai me vakadinadinataka. Cakacaka ni rourou, ni ouch Wainibuka, ouch Wailea, ouch Mere. Ouch Revolution. Au sa mama mada. Qai mai. Nanuma na wekaqu, kevaka o vinakata mo kila na cakacaka ni roro ni Wainibuka, Ouch Wainibuka, tiko ena www.pacificislandfoodrevolution.com. Ena itukutuku matata kei na veikakana sega wale ga i Viti, ena Pasifika, Ouch Revolution, Ouch Roro, Ouch Wailevu.